Пыдырах аалда ирткен «Сарын чонның кӧңні» фестиваль Таштып чирінің поғдархазы, композитор Георгий Челбораковтың 80 чазына чарыдылған. Анда аралазарға аймахтағы сигіс школаның чайаачы ӧмелері кил парғаннар. Пу кӱнде мындағ фестиваль оолағас-хызыҷахтарға хайди даа кирек тіп санапчалар аның тӧстегҷілері, Пыдырахтағы школаның ӱгретчілері. Кӧбізі дее пілбинчеткен поларлар, пістің мында андағ саблығ чир-суғҷыбыс пар тіп. Анымаң таныстыр саларға, аны пілзіннер, сарыннарны исчезіннер, танызыннар. Нименең аптапча кізінің чӱреен Челбораковтың сарыннары? Ноға олар чонның кӧңніне іди тың чағыннар? Оларға улуғлар даа, олғаннар даа хынчалар. Пу сурығларға нандырығны Таштыптағы школаның ӱгренҷізі Елена Кулумаева пілче. Ол «Чиліҷек» сарынны толдырған. Пу сарында кізі паза чир-чайаан пір полча. Чиліҷек ол амыр, сынтанҷых, паза кізінің хыринда ол усхунча, аның нахтарын чалғапча и чил кинінең чит парча. Ну, мин тың хынчам пу сарынға. Челбораковтың кӧглерінде тайға кӧлезін, чазы ӱстӱнде чайылчатхан торғайахтың табызын, чап-чарых суғларның суулазын истерге чарир. Оларны хоостыра сценада сіліг пазынаң чӧрерге уғаа килістіре. Олғаннар нинҷе-нинҷе сарынның кӧглеріне теелбектер толдырғаннар. Пайрамны кӧріп аларға тіп, Хакас хазна университедінің студенттері Пыдырахсар ӧнетін кил пардылар. Студенттерге мындағ чорыхтар уғаа туза полчалар, саблығ кізілернің чирлерінде пол килерге. Чыттаң тирге кирек, пу фестивальда олғаннар мағат нимелер кӧзіткеннер. Кем дее артых тимненген, кем дее уйанарах че кӧрінген, хайзы даа оларның матап сіренгеннер. Георгий Челбораков хакас чонының культуразына сині чох аарлығ хозым ит салған кізі. Аның сарын кӧглері улуғ даа сценада, аалдағы даа клубтарда удаа истілчелер. Сарыннар, нимелер пазылып салған. Наверное, стол кистінең турбаан полар, ол аҷайбын пас салған кізі. Позы ла чоғыл, сарыннары ӱс чонда чӧрер. Чайаачы фестивальда чиңіс тутхан алай ба оттурған кізі чох полды. Прай араласчыларға алғыс пічіктері читірілген. Пыдырахтағылар пу фестивальны холдаң позытпин, мынаң мындар ідӧк иртіп турарға сағынчалар. Соонаң ол артса, аймахтар аразындағы синге дее чит парар.